Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumbari bai brao maiphlai ye tong thou. Tini nrao bai khe uchih Isor ni kautma salaima, are ang khaphang uaingsouhmo le, takhu keha ang no kabangmo ni kautma se, abo khe, mma-mpha rao no chung klái ye khlum nai de? Mma-mpha rao no chung brom rimo ma ni bthaima deing yo chung brao no klái ye khlum nai de? Bible wo chung no tma phrungphi? Bo ni kautma no tui ye se tini nrao bai khe Isor ni kautma chung sai hlaima chung khelai na. Nai di, skang the ro chung siatma le, mma-mpha rao no brom rima no tui ye Bible wo chung no tma phrungphi? Chung mma-mpha rao no brom ri nai de? Houhgra zagra rao no chung respect ri nai de? Bo ni kautma no tui ye se chung Bible wo chung nailegra na. Bible wo chung no phrung ou, Bible kautang chung pore na. Aokchai bsung 39 ni tang 27. Bkhrouh khnai kphoih ni buskang wo bahcha ye houhgra ni muhkhang no nung brom toing di, akhe nini Isor no kri di, ang se Kchusoyang le. Adi ro chung srai khe chung mai ou. Ro chung nuh ou, bkhrouh khnai kphoih ni buskang wo bahcha ye houhgra ni muhkhang no nung brom toing di hing se ou. Houhgra ni muhkhang no, akhe brao ni khnai kphoih rao no nai ye chung brom toingma, brao no respect chung rima chung nang ou. Musi ni tuimungma se ro Kchusoyang Isor le sa ou hing se ou. Tai se yaphang wo, Israel rao no Kchusoyang Isor phrungmo bthaima se bo. Nani mma-mpha rao, nani houhgra zagra rao no, brao ni khnai kphoih rao no nai ye brom toingma ni kautma no Kchusoyang Isor le clear khe chung no phrung ou. Nai di, mangthaoh phi ya Jisu Khristo bung purthimbi tongnang phuh wo bung, bo Musi ni tuimungma kauthang rao no bung nai la hoih ye bung sa nang ou, bo kautang chung pore na. Mathai bsung 18 ni tang 4. Tma hing khe Isor sa ou, nrao ni mma-mpha no bau di, akhe je brouh mma-mpha no munghamya sanai le, jepho thoi thou. Ro chung kmamai Jisu Khristo samo ni kautma se. Abo Musi ni tuimungma no bung la hoih ye bung samo ni kautma se. Mma-mpha rao no bau di hing ou. Akhe brao no munghamya sanai le, jepho thoi thou hing ou. Nai di, bodei khe se kraoh khe se, tai se yaphang ching yo se, Musi ni saoh ching yo se, Kchusoyang Isor bai khe Israel no phrung ye tuisa ou. Mma-mpha rao no munghamya samai yama, mma-mpha rao no brom rinai, respect rinai, brao ni kau lama ni kautma no se Bible le clear khe chung no phrung ou. Mangthaoh phi ya, Sadhu Paul pho bo ni kautma no phrung ou, chung Bible kautang chung pore na. Ephesi bsung 6ma ni tang 1 ching yo tang 3. Bsa rao, Chubagra no gbangma ni bthai deing yo nrao mma-mpha rao ni kau la di, abo le nrao ni samung só sei. Mma-mpha no bau di, nrao kaham kaham khe bo ha wo ayu klau khe tongmai yag nai. Nai di, ro chung kmamai. Mma-mpha rao no baohmo ni kautma no Sadhu Paul pho clear khe sa tong ou. Brao ni kau lama ni kautma no clear khe sa tong ou. Brao no chung brom rimo bai, brao ni kau lamo bai bthaima ni deing yo se ayu lamo ni kautma pho ro chung nuhkhouh ou. Ayu lamo pho mma-mpha rao no brom rimo ni deing yo, brao ni kau lamo ni deing yo se ayu pho lamo ni kautma ro chung nuh ou. Yar mi Bible le chung no srai khe chung no phrung ou. Mma-mpha rao no, akhe houhgra zagra rao no brom toingma. Bible le clear se. Bo se ro chini thing question souhphai phi mai ou. Mma-mpha rao ni kau ba chung jeba pho chung la nai de? Chung mkmuh ye brao sa khe chung jeba pho la thanng nai de? Nai di, chung siatma, mma-mpha rao ni kau pho chung zaga zaga wo le chung la ya ye, baihso ma thanngmo bthaima rao pho tong ou. Brao ni kau no chung kaphoh ye ma thanngmo rao pho no tongnai se. Abo le kma hing si khe bisi bau chung siatma, Kchusoyang Isor ni kau de la nai, mma-mpha ni kau de la nai. Bodei khe ma knoi option souhphai ha phuh le, chung je khe pho Kchusoyang Isor ni kau no chung ma la nai. Kchusoyang Isor ni kau no chung ma la nai. Nai mma-mpha rao le kasouhmai ya phungmai ou, brouh se. Yar mi brao ni kau no chung baih ye, Kchusoyang Isor ni kau no chung ma la nai. Bible kautang chung pore na. Samung bsung 3ma ni tang 29. Himba Pitor bai tre sichukra rao sakhlai ha, chung le brouh rao ni slái Isor ni kau no se ma la kuh nai. Nai di ro chung kmamai. Pitor bai khe sichukra rao sakhlai ou. Chung le brouh rao ni slái le Kchusoyang Isor ni kau no se ma la kuh nai, are sa ou. Yar mi chung brouh rao ni kau, chung mma-mpha rao ni kau chung la nai no, brom tui nai no. Bo se Kchusoyang Isor ni kau bai akhe mma-mpha ni kau je keha option souhphai phuh le, chung Kchusoyang Isor ni kau ma la nai se. Kau ma la nai se. Mma-mpha ni kau ong ha si khe chung jeba pho mkmuh ye chung la thanngmang ya. Brao pho tang kromo tong ou, tang deramo tong ou, sa kromo tong ou, phrung kromo tong ou. Abo no chung si ha si khe, brao se phrung kro tongmo no chung si tong ha si khe, abo no le chung la ya tong nai no. Bible chung no clear khe phrung ou. Bo se chung, brao no chung brekhe kau pherao nai. Chung Bible pho chung no phrungmo tong ou. Brao no brekhe kau pherao nai, chung Bible kautang pore na. Dophaima Timothi bsung 3ma ni tang 1. Houhgra brouh no ta ktu di, Himba bung no sasaoh ni mpha dei khe se sasa di. Sasaoh ni slái chrai rao no mphaiyong song dei khe nai di. Ro chung kma bai, houhgra brouh no ta ktu di, hing ye chung nai di. Chung se brao no ktuhma mthaima kláiphi nang pho, brao no kau pherma mthaima kláiphi pho, chung brao no ktu yama bai khe kau kchang bai khe ye kau ma pherao nai. Sasaoh ni mpha rao no chung brom rimo dei khe, brom rima ni kautma no phrung. Nai di, chung nuh na, chini mma-mpha rao khe chung jeba tang kau ye chaoh rao ya. Chung bsa rao, chung mma-mpha rao no chung jeba tang kau ye chaoh rao ya. Bo se yachaohma mthaima kláiphi pho kau kchang bai khe ye, brom bai respect rimo bai khe chung brao no kau pherao mani kautma Bible chung no clear khe phrung ou. Nai di, chung taiphuh salai ha, Kchusoyang Isor ni kau de lanai, akhe mma-mpha rao ni kau lanai. Bo option no souhphai thanng phuh nung Kchusoyang Isor ni kau laphi pho, mma-mpha rao no nung kau phikhlai naima mthaima klái ha sing khe, kau kchang bai khe, brom rimo bai akhe respect rimo bai khe nung kau ma pherao nai. Bible chung no bodei khe phrung ou. Yar mi chung sima le kma, chung mma-mpha rao no chung brom ri nai sei, respect ri nai sei, brao no chung brom toima Bible chung no phrung ou. Bo se zaga zaga wo chung brao ni kau la ye kau pheraoma somoi kláiphi nang pho, uchih aphuh wo brom ri ye brao no kau sa nai. Brao no ktuoma mthaima klái pho ktuo nai ya. Brao no hihma mthai klái pho chung hih nai ya. Respect rimo bai khe chung kau pherao ma. Bodei khe se Bible chung no clear khe phrung ou. Phai khe taoh le chini question no chung thannglaigra na. Taoh le chung mma-mpha rao no chung brom rima mthaima wo chung klái khlumkhrouh khe kma lungphi. Nai di chung si ou, chini Bru ni sangsari de na chini culture wo pho chung mma-mpha rao no chung roi lami hing ye chung klái ye khlum ou. Chini culture wo se tong se bo. Akhe te Hindu ni culture wo pho chung nai khe nuh ou, mma-mpha rao no klái ye khlumma tong ou. Bodei khe nuh ou. Are mo panda wo chini question souhphai ou, chungba klái ye khlum nai de? Houhgra rao no brom rimo, akhe mma-mpha rao no chung brom rimo khe brao no chung roi lamo ni mthaima wo chung brao ni klái ye chung yathih rao tang nai de? Nai di Bible chung no bodei khe klái ye khlumma ni kautma no phrung ya. Jihudi rao ni culture wo pho kroi, mma-mpha rao no, akhe houhgra zagra rao no brom rimo ni mthaima dei yo klái ye khlumma. Jihudi rao ni culture wo pho kroi. Akhe Bible pho chung no phrung ya. Brao no brom rimo ni mthaima dei yo klái ye khlumma ni kautma no phrung ya. Bo se Bible chung no phrung ou, Kchusoyang Isor no keha chouh se klái ye khlumma. Kchusoyang Isor no keha chouh se brom toingmo ni mthaima bai, akhe worship, bo no bajumo ni mthaima dei khe, bini yaphang wo se chung klái ye khlumma, Bible chung no phrung ou. Bible kau tang chung pore na. Phruhsplangmo bsung 19 ni tang 10. Abo ni khe ang bung no khlum ni hing ye bini yaphang wo klái ye kong ha. Himba bung ang no sa ha, Nung bodei ta tang di, ang le nini sleing pal sei, akhe Jisu ni kautma tui berai naiha nini takhu Isor no se khlum di. Ro chung kmamai bo khe Johon bai akhe angel ni kautma se. Johon no angel bai khe tui berai ye phnuh ou ni kautma se bo. Bodei khe phnuh phuh wo bung angel no bung klái ye khlum ni ou Johon. Aphuh bung kma kau sa, Nung bodei ta tang di. Ang le nini sleing pal se, nung bai ba se ang le, are sa ou. Ang le Jisu ni kautma tui berai naiha chouh se. Himba nung klái ye khlumma le sbo no khlum di khe, Isor no se khlum di, are hing ou. Bible le chung no clear khe phrung ou. Klái ye khlumma le Kchusoyang Isor ni panda wo tuisa toing di, are hing ou. Angel no torko se klái ye ma khlum ya. Nai di chung are khe Bible wo chung nai khe nuh ou na. Angel rao le brouh le kchu khe tongmo se Kchusoyang Isor bai khe. Angel no torko se chung klái ye ma khlum ya. Angel se mthaoh ja, ang le klái khlum ni mchang ya hing ou. Himba Kchusoyang Isor se mchangmo, are sa ou. Kchusoyang Isor se klái ye khlum di, are sa ou. Tei ka Bible kautha chung pore na. Samung bsung 10 ni tang 25 chi tang 26. Pitor hahsoing kheno Kornelio bung bai malaiphai ye bini yakoung wo klái ye khlum ha. Himba Pitor bung no sosa ye sa ha, Bahcha di, ang pho brouh ja se. Ro chung kmamai Kornelio, Kornelio khe gboing jati se. Kornelio no khupor kamsa ni thanng phuh wo, Kornelio le Pitor no nuhsao khe yakoung yaphang klái ye khlummo ni kautma ro chung nuh ou. Bo se Pitor le kma kau sa, Bahcha di, ang pho brouh ja se. Nai di, klái ye khlumma, Pitor pho sasa no mchang ya. Pitor pho mchang ya. Ang le brouh ja se, ang pho papi ja se. Srai sa thanng khe, ang pho tang kromo tang dera bo gbangma tong ou. Yar mi klái ye khlumma le, klái ye khlumma ni respect le Kchusoyang Isor no se ri di. Ro Pitor pho bo kautma no sa tong se. Yar mi chung srai khe chung sima le kma, klái ye khlumma ba bomkhlai ye yakoung wo tang ye chung khlumma le Kchusoyang Isor ni panda se chung tuisa toimo khe bari ham ou. Bari ham ou. Nai di chung sa thanng sing khe, Hindu rao ni culture pho chung nuh ou, brao klái ye khlum ou, respect rimo ni bthaima deing yo. Akhe chini sangsari yo pho no, chini Bru ni culture wo pho no chung roi lamo rao, chung klái khlumma bthaima rao pho no chung. Bo se chung Bible wo chung nuh ya. Klái khlumma ni kautma Bible wo sa ya. Nrao mma-mpha rao no brom rimo ni bthaima deing yo nrao, brao ni yakoung no tang ye khlum di. Are hing simo ni kautma chung nuh ya. Bo se chung áda brouh le sa ou, Bible wo gbangma bthaima rao no, kautang rao no tui ye sa ou. Luta pho angel no klái khlum phi tong le. Ang phuh wo angel le ano ta khlum di hing saphi ya le, are hing ye sanai rao pho no tong ou. Áda khebu sa ou, Dayud pho bung no klái khlum phuh wo bung ano ta khlum di, are hing ye sa ya. Yar mi, brom rimo ni bthaima deing yo klái khlummo le kau kroi hing sanai rao pho no tong ou. Brao sa ou, bajumo akhe brom rimo bo thai ni kau hing sa ou. Kchusoyang Isor no se nung bajumo ni bthaima dei worship ong ha na. Worship bajumo ni bthaima dei khe Kchusoyang Isor no se klái khlum nai. Bo se brom rimo ni bthaima dei khe le nung nini mma-mpha rao no, houhgra zagra rao no klái ye khlum mai ou, are sanai rao pho no tong ou. Nai di ro chung siatma. Bajumo akhe worship, akhe brom toingmo. Bo le dalao dei se. Nung je keha brouh no klái khlum tong khe, aini slái kchu, aini slái sinai rungnai, are hing ye nung brom toingmo bthaima pho ong ha, akhe nung baju tong pho, tongmo bthaima pho se. Baju tongmo bthaima pho se. Nai di nini mma-mpha, chung siatma, nini mma-mpha pho nung dei papi se. Gbangma tangkromo tong ou bung pho. Nini mkoih yo nung se siphi ya pho, bung Kchusoyang Isor mkoih yo le gbangma kromo bthaima rao tong ou. Yar mi bung pho klái ye khlumma, tre bung khe respect khe klái khlumma mchang ya. Abo no Pitor pho sa ou, ang le mchang ya, sa ou. Ang no klái ye khlumma ang le mchang ya, ang no worship khema, ang no bajuma ang le mchang ya, are sam se. Klái khlumma, ano brom rimo bthaima dei pho ano klái khlumma ang le mchang ya, are sam se. Yar mi chung siatma le nai di, ang nai di ang srai khe sa ni mchu ou, being klái khlum tongmo ang le abo le mthaoh ya. Nang klái khlum no khe khlum mai ou abo le. Bo se aini mote wo le, klái khlummo ma le Kchusoyang Isor no panda tuisa tong na. Kchusoyang Isor no panda tuisa tong na. Nai di, chung Bible kautang chung pore khe chung mai ou, Jisu Khristo tma kau sa na. Pharisai rao no bung samo ni kautma chung Bible kautang keha chung pore na. Mathai songkhol 23 ni tangdouh 20 yo tang 10. Akhe brao le panda mela rao wo, muhkhang maimo zaga rao wo, akhe kthumnouh rao wo achouhthai hamthaohmo rao no se mai ni nai ou. Akhe hahthi rao wo khlum yagmo, akhe being bai Robi hing ye nung yagmo rao no se khatung yag ou. Nai di ro chung kma mai bo khe, Pharisai bai khe Saduki rao no samo ni kautma se. Brao le sasaoh no kchu khe ye brom mai ni naimo ni kautma rao chung nuh ou. Brao le kthumnouh rao wo achouhthai kaham kaham mai ni se nai ou hing sa ou. Akhe hahthi rao wo, bazar rao pho bini nouh khe klái ye khlum tho. Abo khatungmo khe ro chung nuh ou. Akhe brao no Robi pho ta hing di sa ou. Robi hingmo khe phrungnaiha hingmo ni kautma se. Yar mi ro chung siatma nai di, brao mchang yama ni kautma no Jisu Khristo le sa tong se. Mchang ya brao. Robi hing ye phrungnaiha hingma pho mchang ya. Mami brao ni thing yo gbangma tangkromo tong ou, tang derema tong ou, chema gbangma tong ou. Brao le khatung ou, bini khe klái khlum ni, bini khe respect ri yag ni, bo se respect ri ni mchang ya, are sa ou. Te tola wo Bible kautang chung pore na. Himba nrao le Rabbi le ta hing yag di, tma hing khe, nrao le joto se takhu kláilai ha. Akhe purthimbi yo keha no pho Apa ta hing di, tma ong mi, nrao ni le Mpha keha sei, bung le kchuha wo se tong ou. Akhe nrao keha no pho bagra ta hing di, tma hing khe, nrao ni le bagra keha se tong ha, bung se Khristo. Ro chung kma mai. Bagra, akhe Apa ta hing di, hingmo ni kautma rao chung. Nai di ro chung siatma, chini mma-mpha rao no chung Apa hing ya tong nai de, hing nai no. Bo se abo Apa hingphi pho abo bkha bai khe ye, kchu khe tuisamo Apa ni khorang le Kchusoyang Isor no khe achouh se hing di hing se. Bagraha, nai di chini bagra rao pho tongmai ou chung. Chung bini thing yo chung samung rao tang tong ha sing khe, bini thing yo chung chakri rao khe tong ha sing khe, chini boss tongnai se, bagra tongnai se. Bo se bung no bagra chung hing nai no, aini bagra no. Bo se chini joto ni slái bagra ni bagra. Abo le Jisu Khristo sei, are ro Jisu le phrung tong se. Yar mi chung siatma le kma nai di. Bo klái ye khlummo ni brom respect le Kchusoyang Isor no rimo se bari naithou ou. Brouh rao le ktaim samo kromo gbangma tong ou. Khlum ni mchang ya, Jisu sa ou. Abo Rabbi rao, abo phrungnaiha rao, Pharisai rao, Saduki rao. Brao le khatong ou, bini khe brom ri yag ni respect rimo se mchang ya. Brao thing kromo gbangma tang deramo tong ou. Abo dei khe chini mma-mpha rao pho gbangma tang kromo tang deramo tong ou. Mchang souh ya, brao no klái ye thih wo tang ye khluhma brao mchangmo ong ya. Mchangmo ong ya. Ba mchangnaiha le Kchusoyang Isor keha chouh se. Mchangnaiha le bung keha chouh se. Bung no se chung klái khluhmo pho ong ha. Brom rimo mthaima bai, akhe bajimo mthaima dei khe chung brao no se klái ye khluh nai. Bo chung mma-mpha rao no chung, ang le bung no le bajum ya, himba ang le bung no brom rimo mthaima dei se. Abo dei khe klái khlum tong ha sing khe, je khlumnai rao le khlumpai pho no tong di. Bo se Bible ni yo chung nai ha sing khe, Pitor le bung no jokhon ni klái khlum khe, ano ta khlum di, hing thanng ou. Irmi aini mote di pho ang sa thanng sing khe, je brouh ano klái khlum ni phai khe, ang le bung no baoh se mtom nai. Chubai se ang bung no la nai. Respect rimo ni mthaima bai, akhe bung no ang hamyagmo ni mthaima bai khe, bung no ang chubai la nai se. Nai ja dara bo dei khe samai ou, bo chubai lamo bai akhe baoh mtom sumo rao le, bo le Western country ni culture se, are sanai rao pho tong ou. Chini Bru ni culture le yathih wo klái khlummo se, are samai ou. Nai di chung siatma. Chini Bru ni culture chung gbangma chung chayama rao no chung bera ma phai mi se. Taoh le chung le smai kta wo hahnai rao se. Tongmung kta wo chung le baihsinai rao se. Kcham le pai se tha hing ou, kta souhphai tha, are hing ou. Paul le bo dei khe se sa ou. Yar mi chung siatma nai di, chini tangmo tang kcham rao, chayama rao no chung joto bera be nai se. Tongmung kta wo hahse nai se. Tongmung kta wo hahse nai se. Nai di bo Western country ni culture pho no chung hing ye chubai lama rao le. Bo se chubai lamo mthaima chung siatnai nang ou. Chubai lamo mthaima le ang pho bung no respect ri mi, bung pho ano respect ri mi se. Baohha khe respect rilai mi se. Akhe baoh le mtom sungma rao pho no, maya ni mthaima, hamyaglaimo ni mthaima rao se. Yar mi bo rao le, bo le kaham mthaima se, chung Western ni culture phung tong ra thou. Chini snungthai se, chung yachaoh lathai se. Yachaoh lathai se. Bo se chung Bru klái khlum tang sing khe, bung no le ang le ksu khe tuisa tong song ha. Isor bai baoh khe tuisa tong song ha ne. Kchusoyang Isor se mchang ou brouh khe klái khlumma le. Himba ang bung no brouh khe brouh rao no ang klái khlum tang sing khe, bung no le ksu khe tuisa tong song ha. Isor bai baoh khe bung no le yakmar ri tong song ha ne. Emi sathaohmo kautma le phai di chung, Kchusoyang Isor no se chung klái ye chung khlumlai na. Bung no se chung brom toi na, bung no se chung bajuma ni mthaima dei khe, klái khlumma mthaima le, Kchusoyang Isor ni baoh panda se chung baoh ye toi na. Bible kautang keha sa se, pore se, bo kautma no ang pai ri nai ha. Kuarenchaohmung lombor 28 ni tangdouh. Phaisa di kong ye khlumlai na, Kchusoyang chung no taohnaiha ni thing yasku parilai na. Niro chung kma mai. Phai di kong ye khlumlai na Kchusoyang no. Kchusoyang no se chung klum ye khlum nai. Chung no taohnaiha ni thing yo yasku parilai na. Chung no taohnaiha, purthimbi no snamnaiha Kchusoyang no se chung yasku pare ye, klái ye chung bung no se khlum nai. Tini tini kautma suh rao khe ham nai, chung thaiha thai ni salaimo, gothe mai chámani to khe Isor chung no srabo kta khe ri. Khakchang ha.